Ekaunti ya Kisii ribo nokonyara kogania omokonyi bw'omogabana bw'ekaunti ya Kisii Robert Monda anyare goakwa isiko korwa ase obokoreri bwaye gati y'amenyi abwo nigo bakorwa okorobekana ase rituko ria rero ase okonyara koamereria eng'ana na goteba buna nigo omo MC obo arorokane koenda dokogania kwabo ribaga eri gabwenerete komorekera amang'ana arengete amagenderero na gotigana amang'ana a siasa maega yogochorwa buna omoriki oito agotomanyia ng'anene korwa ase ekaunti ya Nyamira oyio okorora oboti orwo bono Polycarp Okara. Oyo nomogaachi o Ijuni Ward ogoteba ng'a igo tochandegete totamanyeti ase togochia na ase tokorwa goetera omorai oito oria twaigete kobeka ororo otosarire. Omo MC oyio oito ngosaria are, akomonyokia abagaka bande bobe, intotageti boongo tware obosomba. Egento nkero kiabeire gekogenderera, eyio ekorokwa ng'a etabia embe yarorekanire ase eward, kobua mono buna omonyaribari. Chicheche nchiroo chiarenge magega, twaikeire chicheche echi naende ndoche ng'a nigo chigochi gochaka ekero oborai bwaikire gati togochi gokorerwa egasi na abarai twachorete. Inche nare gosaba iga, edebiti yaito monda asore eigwe ng'a nobwate chinguru, na baria twagochorete tokagoakera chikura pamoja na omosike Simbarati. Kobua mono eki kegendererete goikera bono ng'a omogabana oito ase ase ward ya Ichuni twarorire ng'a natagete korigia ekero kende chisignature chia gokora impeachment, natagete gokwana iga ase eward yaito, nere torachi korusia tari deputy governor ogochi korusiwa. Obosooku obonene sana, monto nere omobereka, nere omotari, ng'ai naende ekorwera acha koimpeach monto gaki siocha, ng'ai okorwera ocha koimpeach monto. Onye twagosire tokonyara gotobanga, otagotiga monto atobange gose bono? Etakeire oche Nyaribari, osabe abanyaribari amabera. Intwe amang'ana buna ayio omonto noyo tore maya yabo, tobasa konyegerigwa nonye netageka eyemo. Omo MC esika, sika monda nomonto obeire omochumbe, Nyaribari chache yamoitabire, naende Nyaribari nase abanto moitabete. Naende onsi ase oigwete amariogi aya, togotebia ng'a ayanche osarende ng'ora egasi yago osinyire korwa iga iga, abang'ina bakonda konyora abana korwa amasege ase taiyo bagoetera. Togende gochia chipara chi'amakanda igoro ase taiyo abanto bagoeta, bagende nyagitari. Chinyagitari gwatebete ng'a ngochirosie ore, torarosie kende gionsi. Gento nkio gwatokorera ase ewodi echi one, mbotonto aaria okamenyete, nore aye mbande. Amasikani namaya, egasi yago osinyire, genda kotimoke, tiga amang'ana amange, enyundo eye twabogoirie iga eye, eye ekorokia ng'a onye togotiga obotinga obonge, eye nere tokoimbicha. Oyo nere omochache ogoaka enyundo eye ense ase echuni ward, embande egendeke gose bono.